E 50 tau kua hipa mai i te wā i tū wehe ai a Hāmoa i te mana o Aotearoa. Kāore e taea e ngā taumahatanga me ngā pēhitanga i roto i ngā tau te wete, me te aha ko te kāwanatanga o tēnei whenua tētehi o ngā kaitāmi nui i a rātou. He whenua taurīkura, he oranga ngāwari. Nō Hāmoa, mō Hāmoa. Heoi anō, kua kore e pēnei i ngā tau ki muri. I te tau 62, ka wetekina a Hāmoa i ōna here ki Aotearoa. Slowly and surely, in a moment of deep emotion, the heads of state raise the emblem of Western Samoa to the masthead, where, like the flag of many another new independent state, it demonstrates with dignity the fulfillment of a people's wish. Nā te iwi anō i kōkiri kia motuhake ai a Hāmoa i ngā whakahaere a Piritana, Tiamani me Aotearoa. Kāore rātou i pīrangi ngā tauiwi i konā. Harikoa rātou ka tū rātou i raro i te te kōrero a Wha-Samoa, kei a rātou te mana i runga ake i te kāwanatanga. Ka whakatūria he rōpū whakahē ko te Mao kia rangona ō rātou reo. Puku riri katoa ana ngā kaiwhakahaere o Aotearoa, nā ka mauheretia ngā kaiārahi i te rōpū. Tino nui ngā mahi tūkino o Aotearoa ki Hāmoa, nō reira he tino waka hihi te iwi o Hāmoa ināianei, nā tō rātou tino rangatiratanga, i whawhai rātou mō tēnā taonga. I te mauheretanga a Tamasese ki roti i Mount Eden, kua haere ake a Turikara, Minita Māori, kua haere ake a, a, a Pōmare, he Minita Māori, ā, ki te noho ki waho o te rūma kei roto i te whare herehere a Tamasese. Mai rā anō te Māori me ngā tāngata nō Hāmoa e tūhonohono ana. Heoi anō, he aha te pānga ki te iwi Māori? He pai tēnei kia whakaaro tātou te Māori ki, ki ngā tāngata Hāmoa i tēnei e tū ana i raro i tō rātou ake mana. Kei hē tātou te Māori. Koinā te tino take o te Tīti o Waitangi ki a tātou i Aotearoa nei. He nui ngā kaupapa whakanui i te mana motuhake o Hāmoa kua whakaritea i tēnei tau. Anzac Pikia, Te Karere.